Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Asa majeta ni ngongoro ku antivirus. Rero nteto ko baretere ringana rya Nyasaye. Na ndi tigamba tebiga abantu ba Nyasaye bari bantagerete muri ngumbu, muri gusi, muri Nairobi. Tigamba tebiga Nyasaye twarire ndamwe mwe nyinge. Nyasaye ogechigo twere libero rinine because abantu akorre bibe. Abantu bangire ku kwegena Nyasaye, bangire ko korra Nyasaye. Abantu atwere ndamwe mu neki bero neki ndamwe mu kinyinge sana. Abantu abiri bago. Inake Nyasaye agechigo retere chiko Lucas. Chingige, retere chingige kabisa. Oroje bano bururu bwakire squeeze. Obero kuchwa yanaiga kwa manyo kwa Nyasaye mwita bone na nyoro paka Nyasaye na eta batamo ko igarera abantu bantu bari gukwana ni tigamba tebiga abantu abakuru kwa basunga babachino barusingo juchina gari bantu byo mwita ukukwana Nyasaye ne mangana Nyasaye bamanye ko gechikwa tigamba tebiga abantu bamanene abantu byo mwita bakusasima kisanamu yero ukukwana Yesu ko kwa kuchiko chindo na pa watu Rwanda kolegasi uno mu Africa Nyasaye mwaye ko gechikwa na kikatumira ubururu ko rwaria Nyasaye tigamba tebiga ko tosome ku bukukya Chronicle chapter 6 verse 11 okore 99 niyago tebaiga Nyasaye na tume maroira atari kuboneka amarore naraya ikire tigamba tebiga mwana wa Nyasaye ekiro na jitu kubeka rirusega pokero nginga choreka mariga gaite kuchisaika Nyasaye kama kongendo to kama gontebiga aba Kenya tiyo tukikorera Nyasaye na kitura keyo bororo kitura keje bibe kitura keje mangana mange Nyasaye na bakwa bero bororo boria mokumya abantu ba Nyasaye ekegera kango chukunyura bo ngentro zero pota imete tu kalinirika rero no squad njigo abantu ke no mutinga kubate njigo ko mutangika ekigara bururu no baregari tigamba tebiga bangana ba Nyasaye otebirega kiturarerega amaruniga gusira Chirokasi chiko sire chiko kachisibitiga chikanda ko sotare byaja tigamba tebiga barebe Nyasaye asebukwe kare konke nende kare konko kingu hedi chiko ko na maikuko mariko niga kombota abye byene gwegento gwage kunga kumna papa Nyasaye kero tora turike nigo murira gusira abantu ba Nyasaye tego cyari tigamba tebiga ikena chikonya no paswati gapa paswati mbali kokona ni para wasacha kuneke buto twakabutire iki kanisa rero yo setani gutopima setani takutunyara bino bari wapiri umanyite abantu tokotoka garia twanya batabanya sambi amano tokare ko kachingobi oyo setani bana ogerira abantu batate tukomirana rero no muswati kuchikonya neki mwetu muswati nabantu kuba no mugako lakini so yamuroira ya abantu basire gutwara aje mwana makongu haleluya diga abantu baminto totorike egera twatorike tokando papa iguraria no buke bwakare igari no buke bwakare yesa kumnyoka hajo kuburi tata mwanangu turari matunda muzo makumnyoka no buke buchirando umanyo kwati komera mata kwati kunywa manjo kura matunda egera tuwe bangire twachiro mujorio Nyasaye haleluya ebu kwe Nyasaye kare ko kiga igurari no tukari ko bitoche tigane bitoche byeseye bibikira amabuta yestima ya igari no buke bwakare igari no batoto bagakare abantu bagopangusa bagokachi drum bagota haleluya osana to koirurukari to kururuka ni cyanga cinda butokateba haleluya ekero tuwe bangire twachiro mujo Nyasaye haleluya rero diana bateri gotera como ekero ndara ngike bunge kera batebiga ekeni omete to pasa kurara to regaja ko gari to magoteba Zambe Sakuluku Zambe na busuluku babluba Sabara moyo Sakuluku Zambe na busuluku bablu Sabaram kile kile Sabara moyo bouge Igora no to kalkuri oboke mbia mono tegalinga Nyasaye no trama nende kiri next week ni jengi tena bata ngino hallelujah shapa hey yo manje nayo Bwana asifiwe sana. Asa marieto ni ngongo ku pasta antivirus. Lero nte tukuraba kwana mangana abere kibungu Kenya Nyasaye. Na ende mangana te tukukwana na mangana ya coronavirus. Achire Kenya ga. Tigamba tebye abantu ba Nyasaye. Nyasaye ogechiwe niringane rya retire bibe byakire Kenya ga abantu bakorere bebinge sana. Tigamba tebye abantu ba Nyasaye. Ekero tukunyura China ga ari ngencho bururu bwa cyakire Nyasaye ogechiwe. Nande bukuya Nyasaye maye kontebiga. Nyasaye twarire ndamwe nene. Ekigara ba China bari tari bantu niko bange Nyasaye. Ya hallelujah. Jesus. Ebukwikara kontebiga. Aba China bari niko bakonyara banka bagusasima gisanamu. Nyasaye omaya kogechigo tomiro burero kurwaria erindo burero buriye kegera Nyasaye ogechigo nenda mumene ase bukwikare konko kyase turura migari go turumboka 16 chapter 6 ekare gotebaika Nyasaye kera bantu barakore bibinke Nyasaye natubechikike natumama roire aya turikubweneka ingakina reje opana sefiwe o papa ase bukwikare konko kibono reki kituru muketo tebe na ki tuatigire bobe tuatigire ma hallelujah
Wapi ora karacha pikipiki wanu meta kongo sa. Sasa ni mano jagre kwa mpira. Bango takatifu ile. Hallelujah. Hebu kuyanyasaye kare kongo kiga. Ekero toko soma se kibungu kiriya Chronicles. Ego tebaiga. Nyasaye otwarire ndamwe mwenene. Ekegero muntu abantu babira bangaini. Abantu batwarire ndamwe mwenyinke. Abantu batekere kurta chikobi. Ndamwe mutokonyora bwate ngamba kumusama bere chwa. Lakini umuntu makonyebekera mariogo. Inkibuku kare kontebiga. Umuntu kura turike. Kutura turike kabisa totebene kiyaye torrerike igapakero ngechwarake. Lirike twanyese. Nyasaye bagutwabira. Abantu baminto tekutware mbeo nyinge. Kenya gati amba tebiga. Togwekumba torere yasinya sai tomatebimbia mono papa tiga kitwarira ama twabere Yesu nikakuwa mariro. Nende bintu bine bichingi ko mwana minto. Tigamba tebiga Nyasaye ganchire. Ebirere. Uko kali kontebiga ganchi. Tigamba tebiga no mogoko. Asikare kongo kikaruri Nyasaye atebire kinga kireke yo muiso. Intoga ndeguraria. Umete kara korta amangana maya. Ogote yani chintakane chini go chibangete byota bwatinda mwamu. Eto kwande guraria. Igari no ba umusa bagakare. Tuzikuri oboke. Yese musa nwara igari. Okonyora paka sakaye yoro mwenye igari. Nwara ara gutupanga gari chindagira oboke go chago chene chipira go tabi. Kunyo asali. Kuchikomerumba tukomate ni sameni nimesiba otabia kula. Ekere kero to iboke tu atebreke. Sasa tunaenda mbinguni. Hallelujah. Injeko ku pastor antivirus ni tiamba tebiga bana wa monene. Tiago tuare mbe atema na Chronicles. Edi chobro bwana bro. Chronicles virus asinya Nyasaye mbosa. Ekuneke nyinyi Nyasaye gatebirega. Nigago gekero cyari gekwe. Abantu bamone tiamba tebiga se ko kare gongokia. Ena tararia nkare gutararia. Muchigetaria kare gutene ki pastor nchukonywero ngoriga. Ekirona ikagaria bakronde yeyo pasta gago kubwesabe tigango tebyo umuntu Nyasaye karaje tumetanga tuchukwa bichindo rose bameronde bakamukani yaje yitariga lakini Nyasaye agakwa agatukwira ekira tukwira tumetanja tukwira tobosaigo ebibe haleluya mbia mono gacha bantu monene turaringanerio no turamuntu chidomenene asante sana kirache That's your husband do. Na jendo te wakere congregation ng biyama no. Otene na yo mente ke bunge kam. Ay, hindi ko na. Hindi na. Hindi na. Hindi na. Hindi na.